Tuzan lei caan zongah caan ṭha kan hmuh ṭhan caah Pathian cungah lawmhnak tampi ka ngei i tuzingka caan ah hmunkhat te ah kan rak zohṭimi cu biak timi hi zeidah a si, a biahram a umning le a rak i thawknak biafang pawl i a sullam zohṭinak in khan kan rak la kan rak zohṭimi a si. Cun Pathian biak kan timi hi minung leikap in aa thawkmi a si lo. Minung nih kan va kawl thiam i kan va hawl thiam i minung fimthiamnak in aa thawkmi a si hrimhrim lo i dawtu Pathian vel a kan ngeihtu Bawipa, kan sual kan palhnak vialte a kan ngaithiam dihtu Bawipa nih ka dawtnak hna, ka umpinak hna, ka ngaihthiamnak hna le ka khamh cangnak hna kha an hngal sual lai lo ti a phan caah minung kan sinah amah le amah kha aa phuang. Amah le amah kha kan sinah a rak i langhnak chungin Pathian biak kan timi cu aa thawkmi a si ti vial kha kan zohmi a si i Pathian biak kan timi hi a thiam in rak thiammi phun a si lo. A nun in i nunpimi a si ti kha kan pale hna nih an kan chimhmi le Baibal chung kan zohnak in kan rak i ruahṭimi a si. I Biakam Hlun ah kan hmuhmi a hmaanmi Pathian biaknak tiah a khawngsin cu ka rak langhter i a caancaan ahcun biatlang tuah ning khi ka thiam lonak tampi a um caah kan nu le kan pa nanmah lila tu nih a ruahpiak zia rak ka thiam hram u law. Pathian hi a sermi minung he hawikomhnak ngeih a duhmi a si. Pathian hi a sermi minung he hawikomhnak ngeih a duhmi a si. I hihi keimah nunnak in ka hei tuak tikah hin a kan daw tuktu kan nu le kan pa nih kanmah i chawnh khi an duh ve, kanmah he i pehtlaih khi an duh ve bantuk in khin a kan daw tuktu Pathian nih hin a dawt tukmi a fale he hawikomh a duh bantuk khi a si lai dah tiah ka ruah. I Genesis dal thum caang kua ah kan hmuhmi cu Evi le Adam nih Pathian nawl an ngaih lo tikah Pathian nih nan tuah lai lo tiah a timi hna an tuah tikah Evi le Adam kha ahohmanh nih sual an phaw hna lo natein anmah tein an i phuhrung. Pathian an sinah a rak ra, a rak leng hna zanlei sang a phak tikah Pathian kan sinah a ra timi an van theih bakin Evi le Adam nih khan burbuk ah an thuhtak hna ti kha Baibal chungah kan hmuh. Mah lio caan ah Pathian nih khan zeitindah a ti kan ti si ahcun Adam khoika dah na um? Hi a biakal ning an chimnak ah hin zeizong vialte a ser dihtu Pathian nih hin Adam kha khoika zawn te ah dah um ti kha a theih tuk. Zeizong vialte a bia kaa khat in a ser dihtu Pathian nih khan Adam hi khoika zawn te ah dah aa thuh ti kha a theih ko. Asinain Adam khoika dah na um timi cu dawtnak in a rami aw a si. Bawipa nih a kan kawl ṭhan. Bawipa nih a kan auh ṭhan. Bawipa nih a hong kan komh ṭhan i amah he hmunkhat te tlongleng ṭi ding hi Bawipa nih amah lila nih a thok zungzal ti hi Baibal ah kan hmuh khawhmi a si. I Israel mi hna an tuanbia a tlangpi in kan van hmuh khawhmi ahcun Abraham chan in Pathian an rak biaknak kan zoh tikah Abraham cu mi vakvai a si. Hmunkip kaa kip ah a vakvaimi a si. Hmunhma pakhat te ah a ummi a si lo. Hmunkip kaa kip ah a vahvaihnak kip ah khan biakṭheng a ser i Pathian he hawikomhnak a rak tuahmi a si. I Egypt sal an tannak in sal an hung chuak i thasaram car an vahnak an tuanbia kan zoh tikah hin Pathian nih a chimh hna ning tein Moses nih a hruai hna ning tein Pathian le Moses cu bia aa ruah i hmaitonh tein minung nih a minung hawi bia a ruah bantukin Pathian nih Moses cu bia a ruah ti kha Baibal ca kan hmuhmi a si. Pathian nih Moses a chimh i Moses nih a hruai hna ning tein Pathian kha an rak biak. tonnak puan thlam Bawipa nih a chimh hna ning tein tonnak puan thlam kha an ser i cuka hmun ah cun Bawipa biaknak dingah Bawipa biakinn bantuk ah cu tonnak thlam cu an rak hman i Pathian an rak biak. I kum 40 an vahvaihnak chungah khan Aaron le a fapale hna kha tlangbawi rian Pathian nih a rak khinh hna i a rak thim hna i raithawinak zongah cuticun nan tuah lai, khatakhan nan tuah lai, cu bantukin nan ka pek lai i cu bantukin nan ka biak lai ti kha Pathian nih ningcang ngei tete in amah he i hawikomhnak ah khan Pathian an biaknak chungah khan Pathian an biak ningcang kha duhsah tein a ṭhang. Abraham chan ah cun a vahvaihnak kip ah khan biakṭheng a ser i Bawipa a rak biak. Egypt sal in an hong chuak i thasaram car i an vahvaihnak chungah cun Pathian nih Moses kha a chimh ning tein Moses nih a ṭhithruai hna ningin puan thlam hmangin Pathian kha an rak biak i a rian thiang ṭuantu dingah Aaron le a fapale hna kha Bawipa bia ningin an rak thianter hna i cuticun raithawinak kha ningcang deuh te, ningcang ngei deuh tein Bawipa kha an rak biak ti kha a tlangpi in kan hmuh khawhmi a si i Kanaan ram an phak tikah cun hmunhma pakhatkhat Gilgal ah siseh, Dan ah, Shiloh ah, Hebron, Gibeon ti bantuk kha Pathian biaknak hmunhma ah an ser. Hmunhma tete kha an tet hmat i cuka hmunhma ah cun Pathian an rak biak. Siangpahrang an van ngeih tikah cun voi tampi cu siangpahrang kha Pathian an biaknak ah hruaitu dirhmun in an dir caan a um. Tahchunhnak ah David siangpahrang pa chan in Biakinn temple saknak ding ca a timhtuah i a fapa Solomon chan ah biakinn kha an hun sak i Bawipa Pathian sinah an pekchanh. Pathian an biaknak ah voi tampi cu siangpahrang kha hruaitu dirhmun bantukin a dirnak kha a um. I Israel mi hna nih Pathian an biak ning cang hi tuchun ah chim kaa timhmi khi a si lem lo. Cun thaizing biahalnak zongah rak ka hal u law a leh zong khi kan let thiam hna la lo. A tlangpi tu in Bible ca kha ka hei chim ta duhmi khi a si. I Israel mi hna nih Pathian an rak biak tikah hin voi tampi cu an nunnak taktak ah a hlanh lo hna caan a um. Tu zingka ah zeimawzat cu ka chim cang. Israel mi nih Pathian an biak tikah hin a phung men in cu biaknak phung le phai kha an rak tuah caan a um i an nunnak taktak ah a hlanh hna lo caan kha voi tampi cu a um. Biaknak kan timi hi phung le phai va zulh, raithawinak Bawipa nih a ti hna ningin raithawinak va pekchanh tiang kha a si rua tiah an rak ruah caan a um i cu caan ah cun Pathian nih profet hna hmangin fakpi in a rak sik hna. Tuzing ah biak timi kha zeidah a si ti kha kan pale cheukhat nih an chimmi bia hmangin kan zoh cang. Pathian biak kan timi cu rumra ngei ngai in angki fualpi i hruk in ṭhutdenh cungah ṭhut in thlacam tikah thla saupi in cam i cuticun lenglei tuahsernak a si rua tiah an rak ruah caan kha Israel mi hna, Judah mi hna an tuanbia zoh tikah hin a rak um ve ko ti cu el awk a ṭha lo. Nitin nunnak he aa pehtlai i nifatinte kan nunnak he Pathian biak kan timi cu ai ṭhen kho lo ti kha voi tampi Israel mi hna nih an rak tlolh caan a um ti hi Baibal kan rel tikah a lang ngaingaimi a si. I Hosi dal ruk caang ruknak kha kan cauk te ah khan a um i zaangfahnak tein kan zate kan i telnak zongah van si ve sehlaw kan catlap number 37 ah khan a um. Kan catlap number 37 a tanglei deuh te ah khan a um. Zaangfahnak tein ca a rel khomi kan nu le kan pa nih hmunkhat te ah rel ṭi dingin kan sawm hna. Hosi dal ruk caang ruknak te kha rel ṭi dingin kan sawm hna. Hmunkhat te ah kan rel hna lai. tampi ka lawm. Israel mi hna sinah Israel mi hna sinah Profet Hosea hmangin Pathian nih a theihtermi hna bia hi hrilhfiah len hmanh a hau lo tiah ka ruah. Nifatinte an nunnak ah Bawipa cungah zumh awk an tlak lo. Atu le atu kha Pathian dang an bia lengmang i nifatinte an nuncan an ziaza ah Pathian an biaknak a langh lo tikah Profet Hosea mangin Israel mi hna sinah Bawipa nih a chimhmi hna bia cu hitihin a si. Atu ah kan rel cang, ka rak nolh ṭhan rih lai. Ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu, nan raithawinak hi a si ṭung lo. Ka duh bikmi cu a ti. Fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Nan raithawinak hi a si ṭung lo. Sual raithawinak ding caah saram kan i put i a thisen kan luanter i rai kan thawi ahcun Bawipa nih cucu a duhmi a si ko rua tiah an rak ruah ve caan a um ti cu el awk a ṭha bak lo. Cucaah profet Hosea hmangin Bawipa nih a hngalhtermi hna cu ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu nan raithawinak hi a si ṭung lo. Keimah le keimah khua ka tuak ve tawn i Khrihfa kan sinak zongah hin sia le vok le naa thah i thlacamnak tuah paoh hi Bawipa nih a cohlan tiah kan ruah sual caan hi a um hlah maw tiah ka ruah caan voi tampi a um. Bawipa nih a kan halmi cu cucu rak si dawh a si lo. Nifatinte kan nunnak ah amah Bawipa dawttu hi a kan fialmi a si. Fek tein nan ka dawt hi pei a si cu a ti. Pathian dawt cu zeidah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimh. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan ngaih hna lai. Bawipa kan dawt ko, kan dawt ko kan ti ṭung i Bawipa bia kan ngaih duh lo cu kan kaa tiangin Bawipa dawt a si. Kan kaa tiangin Bawipa dawt a si. Ngaknu nih kan duh lo bikmi cu kaa tiangin dawtnak bia kha kan duh lo. Pa zong nih an duh ve lo. Kan rak hlammi taktak cu dawtnak taktak kha a si. Nunnak in a langmi dawtnak. Nunnak in a rami dawtnak. Cucaah cun Pathian nih profet Hosea hmangin a mi Israel mi hna sinah a chimmi bia cu ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu. Fek tein fek tein nan ka dawt hi a si ee a ti. Nan raithawinak hi a si lo a ti. Pathian dawt cu a nawl ngaih a si ti kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha dal 14 caang 15nak ah an kan chim. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan ngaih hna lai. Kei ka nawlbia cu hihi a si, keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u, a ti cu. Pathian kan dawtnak cu nifatinte kan minung hawi kan dawtnak ah hin a langh awk a si. Cucu Bawipa dawt a si. Ka duh bikmi cu nan ka dawt hi pei a si cu, nan raithawinak hi a si ṭung lo, a ti. Pathian bia a si. Ka mi nih nan ka hngalh hi pei a si cu, khanghthawinak nan ka pekchanhmi hi a si ṭung lo, a ti. Pathian nih a duh bikmi cu amah Bawipa fek tein kan dawt kha Bawipa nih raithawinak nakin a duh deuh. Ka mi hna nih nan ka hngalh hi pei a si cu khanghthawinak nan ka pekchanh hi a si ṭung lo. Voi tampi cu voi tampi cu kannih tuchun ni Khrihfa kan nunnak zongah kan inn le kan lo kha Bawipa sinah kan pe chan i sia le vok le caw le na ei cawk loin kan thah i Kha kan innchungkhur khar ah khan Bawipa duh ningin chaw le va kan kawl lo ahcun Bawipa duh ningin nu le va kan i pehtlaih lo ahcun, Bawipa duh ningin kan inn le kan lo kan hman lo a si ahcun nan thahmi sia le vok le caw le na kha Bawipa nih ka duh lo tiah a kan ti khawh ve men tiah ka ruah caan oi tam. Bawipa nih a kan halmi taktak hi amah fek tein kan rak dawt hi a si cu. Raithawinak a si lo, khangh thawinak a si lo. Nunnak tu hi a kan hal hmasatmi a si. Kan nunnak tu hi Bawipa nih a kan hal hmasatmi a si. Pathian nih kei cu nahchuak Pathian ka si a ti. Kan oikhat ah mi pakhat nih Pathian nih zei ruangah dah nahchuak Pathian ka si tiah a ti hnga, zeitindah nang na ruah a ti. Kei ka ruah ning cu ka ti. Na dawt tukmi na nupi nih khan kan pa nangmah hi zakhat ah 99 le datamah pakua kan dawt i pakhat te datamah pakhat te khi kan inn chak pa ka dawt tiah in ti sehlaw na duh la maw ka ti. Duh naisai hlah. Datamah pakhat zong ka duh lo, a cheu zong ka duh lo a ti. Aw cucu a si. Zakhat ah zakhat na dawtmi na nupi nih khan point pakhat hmanh a tling lomi a cheu te zong nan inn chak pa a dawt ahcun na sian lo bantuk khi a si tiah kei cu ka pom ning a si ka ti. Bawipa nih hin zakhat ah zakhat bak a kan dawt caah hin zakhat bak ah zakhat in ka daw ve hna seh ti hi Bawipa nih a kan duh cu. Kan dawt tukmi hna minung lawng nih dawkaw a taktak ahcun kan lung a kan fahter ko cu. Kan dawt tukmi hna minung lawng nih kan lung a kan fahter khawh. Mising nih cun kan lung a kan fahter kan ti ko nain a kan fahter mi cu chim tlak lo a si. A kanmah zong nih kan dawt bikmi hna minung nih hin kan lung a kan fahter khawh. Pathian nih hin a kan dawt tuk caah hin nan ka dawt tu hi ka duhmi a si ee. A lenglei a par pavuan i nan thah nan dahmi le nan khanghmi le nan ka pekchanhmi hi ka duhmi a si lo tiah profet Hosi hmangin a mi Israel mi hi a rak ti hna. Voi tampi cu kei zong ka ruah caan a um, nan ruah caan a um ve ko lai tiah ka ruah. Tuchun Khrihfa mi hna nih kan tuahmi thil Bawipa ṭihzah upatnak taktak in kan tuahmi a si ahcun Bawipa nih a kan cohlan ko lai. Asinain a phung a si tiah kan tuahmi thil hna hi cu Bawipa nih a phung sawhsawh a kan hal lo. Lenglei phung sawhsawh a kan hal lo. Bawipa nih a kan halmi taktak cu nangmah na nunnak kha a si i keimah ka nunnak kha Bawipa nih a kan hal hmasat ti cu Profet Hosi hmangin kan hmuh khawhmi a si. Nan ka pekchanhmi, nan khangh thawinak nan ka pekchanhmi hi a si lo ee, nan ka hngalh hi pei a si cu. Tuzing kan bia kan kir si ahcun Bawipa biak kan timi cu Bawipa hngalh kha a si. Nifatin te kan nunnak ah Bawipa nih a ka umpi, Bawipa nih a ka dawt, Bawipa ta ka si, Bawipa nih a ka hmuh ti kha kan nunnak ah kan hngalhmi kha Bawipa biak cu a si tiah tuzingka ah kan ca in kan rak langhtermi kha si. Ka mi hna nih keimah kha an ka hngalh duh lo caah an rawk ee. Nifatinte kan ram a rawh cuahmahnak le nifatinte kan nun a rawh cuahmahnak hi thil dang kong ah a si lo. Oi tampi cu Bawipa kan hngalh duh lo caah a si. Bawipa, ka mi hna nih keimah an ka hngalh duh lo caah an rawk a ti. Kan rawhnak ding caah hin lam tampi a um. Cu lakah kan ca ṭih a nung duh, ṭih a nung bikmi cu Bawipa hngalh duh lo a si. Kan mino hna kan rawhnak ding hi lam tam tuk a um. Cu lakah kan rawh biknak, kan ca ṭih a nung bikmi kan ral taktak cu Bawipa hngalh lo hi dawkaw a si cu. Ka mi hna nih keimah kha an ka hngalh duh lo caah an rawk. Kan rawhnak ding ah hin meithal le zen le kuan le bom hi a si taktak lo. A cungah a zuang lengmang mi zong khi a si lo. Letnet pipi zong hi a si lem lai lo. Kan rawhnak ah an i tel ve ko nain kan rawhnak ding taktak cu Bawipa kan hngalh duh lonak hi a si. Bawipa kan nun nih a hngalh duh taktak lonak hi kan caah ral ṭihnung taktak cu a si ko. Khrihfabu ca zong ah ṭihnung bik cu si ko. Kan khua le kan ram ca zong ah si ko. Kan fale ca zong ah si ko i nu le pa kanmah ca zong ah Bawipa hngalh duh lo hi kan caah ṭih a nung bikmi kan ral cu a si. Rawh lai a kan siang lotu bik cu nunnak pek tiangin a kan dawtu kan Pathian a si. Cucaah ka duh bikmi cu fek tein nan ka dawt hi pei a si cu nan raithawinak hi a si ṭung lo ka mi hna nih nan ka hngalh hi pei a si cu khangh thawinak nan ka pekchanh hi a si ṭung lo a ti. Bawipa nih fek tein rak ka daw ve u a ti. Bawipa dawt cu zeidah a si? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein an ka fiang tein a kan chimh. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan ngaih hna lai tiah a ti. I Amos dal nga caang 20 le caang khat in kan zoh a si siah cun Amos hi Israel mi hna sinah Pathian bia a va aupitu profet a si. Amos dal nga caang 20 le caang khat in kan zoh a si ahcun kan ca khan a tling tein ka van ṭial dih lo Bible ca kha a pel tete a karlak ah ka van thlau ta. Wasa na lung paoh a deh tete ka chiahmi kha kha ka karlak tete khan Bible a um rih ko a za tein ka ṭial dih lo tinak te kha a si. I Prophet Amos hmangin Israel mi hna sinah Bawipa nih a chimhmi hna cu Nan puai hna cu ka huat hna. Nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. A ti. Nan raithawinak hna le nan thawhlawm nan ka pek tikah ka cohlang hna, ka cohlang hna lai lo. A ti. A tangah a pehmi cu nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah u. Nan hla aw kha. Judah mi hna hi Pathian an biak tikah khuang an tum i hla an sa ve, an laam ve. Natein biakinn chungah an laam lo ee a ti. Kan pa Reverend Dr. Henry Siangkung nih a ṭialmi cauk ah macuticun a ṭial. Biakinn i an rak luh lai a leng ah khin nu a dang te, pa a dang tein khuang te kha an tum i ningcang tein biakinn chungah hin an rak lut ee a ti. Kha nan hla aw zong kha rak ka theihter ti sawh hlah u a ti. Nan hla aw zong ka theihter ti sawh hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Music an tum ve cu annih zong. An tummi cu thanglawi, khuang, anmah le an chan te i an rak hmanmi thilri a um ve cu mu. Tuchan ah cu electric guitar le thilri dang kan hman. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo. Nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah u. Nan thanglawi aw kha ka celh ti hna lo ee. A ti. Bawipa nih a hal deuhmi cu a tangah a chim. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u, a ti. Biading, biading, lih ai tel lomi bia, lihchim kha lih ah kan rel ti lomi hi Khrihfa kan sinak ah a poi tukmi thil ah ai telmi cu cucu a si. Biading tu kha ti biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Pathian nih Profet Amos hmangin Israel mi hna sinah a chimhmi bia cu nan puai hna kha ka huat ka huat zeihmanh ah ka rel hna lo ti. Puai cu Bawipa ca an ti puai an tuah. A phunphun an tuah. Asinain Bawipa nih ka huat zeihmanh ah ka rel hna lo ti. Nan khangh thawinak le nan thawhlawm kha nan ka pekchanh tikah ka cohlang hna lai lo a ti. Nan hla aw zong kha rak ka theihter ti sawh hlah u a ti. A bia tliang tuk. Nan nan thanglawi aw zong ka celh ti hna lo a ti. Nan hla aw zong ka theihter ti sawh hlah u a ti. Sihmanhsehlaw a ti a bia pehmi cu biading tu kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin u. Israel mi hna nih hin phungphai va tlinh kha Bawipa biak ah an ruah. Saram thisen va luanter i raithawinak va pek kha Bawipa nih a cohlan bik tiah an ruah. Khuang va tum i an music le an thilri he hla va sak i Salm ca hi Salm cauk hi Pathian biaknak ah an rak hman bikmi thangṭhatnak hla a si an ti. Hla, Salm hla a va sak kha Bawipa biak bik a si rua tiah an ruah. Asinatein Bawipa nih nan hla aw kha ka theihter ti sawh hlah. Nan thanglawi aw zong ka celh ti lo ti. Nan raithawinak le nan pekchanhmi le nan sunhsakmi nan puai vialte kha zeihmanh ah ka rel lo a ti. Zeihmanh ah ka rel lo a ti. Bawipa ṭihzahnak nun ai tel chih lomi pekchanhnak cu Bawipa caah khingrit a si. Nun ah aa tel chih lomi hlasaknak cu Bawipa caah hnachet a si. Ka theihter ti sawh hlah cu ka hna chet tuk cang tinak hai ka. Rak ka theihter ti sawh hlah u. Nan music thilri hna zong ka celh ti lo ti. Cunak cha cun biading tu kha tiva bantukin luanter u law dinnak tu kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u tiah a mi Israel mi hna sinah lungfak taktak in profet Amos hmangin Pathian nih a rak theihter hna. Nihin ni ah Bawipa kan pekchanhmi khanghthawinak le Bawipa min i put ṭungin thlacamnak kan tuahmi thil tampi hna hi a caancaan ah cun Bawipa caah thilrit a si caan zong um khawh si khawh si ve ko. Kan nunnak ai tel chih ve ṭung lo ahcun Bawipa nih a kan halmi taktak hi fek tein amah dawt kha a si. Bawipa hngalh kha a si. Bawipa hngalh kan timi cu nitin nunnak he ai ṭhen lo. Nitin nunnak he aa pehtlai. Nifatin chaw le va kan kawlnak ah aa pehtlai. Nifatin zung rian kan ṭuannak ah aa pehtlai. Nifatin ca kan chimhnak ah aa pehtlai. Nifatin te letama kan ṭuannak ah aa pehtlai i nifatin te kuli rian kan ṭuannak ah aa pehtlai. Mi pakhat nih a chim an timi cu an min chim a ṭha lo. Atu ning tein Laimi kan zia kan ṭhinh lo si ahcun payan a ṭuantu ding kan um te lai lo. Lamrian a ṭuantu ding zong kan um te lai lo. Bawipa kan ṭihzah a hau. Bawipa kan ṭihzahnak cu nitinte kan nunnak ah a lang dingmi a si. Nitinte kan rianṭuannak ah a lang dingmi a si. Nitinte letama thluah kan ahnak zong ah a lang dingmi a si. Nifatinte sobul kan khenhnak zong ah a lang dingmi a si. Nifatinte thiam kan tahnak zong ah a lang dingmi a si. Cucu Pathian biak kan timi taktak cu nunnak hi a si. Kan nun hi a si. Tu zingka ka biahmai ah ka chim cang. Pathian biak ningcang worship order a kan fialmi si rua lo tiah tutan hi ka ruah. Denomination Khrihfabu kong a kan fialmi si rua lo tiah ka ruah. Keimah an ka fialmi subject hi a hmaanmi biaknak Bawipa nih a duh i Bawipa nih a cohlanmi biaknak hi a si rua tiah keimah ka tlangtar hi a si rua tiah ka lung a tlianmi a si. Amos sinah a chimmi cu kan rel tikah hin hrilhfiah hau loin tampi a lang kho ko rua tiah ka ruah. Micah Micah dal ruk caang ruk in kan hmuhmi cu Judah mi hna sinah chimmi bia a si. Profet Micah hmangin Judah mi hna sinah Israel ram kha ṭhen hnih ah ai ṭhen ti kha kan theih dih cang. Ṭhen hnih Solomon a fapa Solomon siangpahrang pa a fapa chan ah ṭhen hnih ai ṭhen i thlanglei pennak paohpaoh kha Judah Judah pennak chaklei paohpaoh kha Israel si ko masia Israel ti kha a si. I profet Micah hmangin Judah pennak thlanglei pennak chungah a chimmi bia cu hitihin a si. Biahalnak in a thok. Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai tiah amah le mah kha bia aa hal. Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Cung sang ah a ummi Pathian hmaiah zeitindah ka kun lai? Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Cung sang ah a ummi Pathian hmaika ah zeitindah ka kun lai? Khanghthawinak le kum khat a timi cawfa kha amah cawfa hna he maw amah cu ka fuh lai? Tukawng a thongthong le chiti a tiva in a luangmi kha pe ning law cucu maw a duhmi cu a si hnga tiah amah le mah kha bia aa hal. Ka sualnak caah khan ka tuah sualmi tlanhnak caah ka fapa upa bik cu maw ka pekchanh lai? Ka sualnak caah khan ka fale cu maw amah cu ka pekchanh hna lai? Amah le mah kha bia aa hal. Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Cungsang ah a ummi Pathian hmaika ah zeitete khin dah ka va kun hnga? Tukawng a thong thong khi pe ning law cucu maw a duh hnga? Chiti a tiva bakin hlan lio ahcun raithawinak pekchanhnak ah chiti ai tel cu mu. Chiti a tiva bakin a luangmi khi pe ning law cucu maw Bawipa nih a duh hnga? Ka tuah sualmi vialte ka tuah sualmi vialte ngaihthiamnak ka hmuh khawhnak hnga ding caah ka fapa le cu maw raithawinak ah ka pek hnga? Amah le mah bia aa hal. Amah lila nih Pathian bia a sinah a rami Bawipa bia cu nannih hmunkip kaa kip i a ummi vialte hna thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh cang ko ṭung hna. Nannih hmunkip kaa kip i a ummi vialte hna thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh cang ko ṭung hna. A ti. Bawipa nih an halmi hna cu ding tein thil ti le ding tein thil ti hi Bawipa nih a duhmi Pathian biaknak cu a si. Ding tein ti cu ka hrilhfiah lo zongah kan za tein kan theih dih ko. Ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmaiah teidor tein khuasak kha pei a si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u. Amah min ṭih cu hlawhtlinnak a si. Amah min ṭih cu hlawhtlinnak a si. Ka nolh ṭhan rih hmanh lai. Profet Micah hmangin Judah mi hna sinah Bawipa nih a chimhmi hna cu Bawipa cu ka fuh tikah zeidah kaa put lai? Zei bantuk khi dah kaa put hnga? Cungsang ah a ummi Pathian hmaika ah zeiti khin dah ka kun hnga? Pathian biak kan timi cu pungsan sawhsawh a si lo kan ti cang kha. Cungsang ah a ummi Bawipa hmai ah zeitindah ka kun hnga? Khanghthawinak ah kum khat a timi cawfa he maw amah cu ka fuh hnga? Tukawng a thongthong, tukawng a thongthong le chiti a tiva in a luangmi kha pe ning law cucu maw Bawipa nih a duh hnga? A ti. Ka tuah sualmi tlanhnak caah ka fapa upa bik cu maw ka pekchanh lai? Ka sualnak caah khan ka fale cu amah cu ka pekchanh hna lai. Sorry, ka sualnak caah khan ka fale cu maw amah cu ka pekchanh hna lai. Amah le mah kha bia ai hal. Bawipa hmai ah zeiti te khin dah ka va kun hnga? Tukawng a thongthong khi maw ka hei pek hnga? Chiti a tiva bakin a luangmi khi maw pe ning law duh hnga? Ka sualnak vialte ngaihthiamnak ding caah ka fapa le cu maw ka khangh hna lai i ka fapa le cu maw Bawipa ka pek hna. Bia a van leh ṭhanmi cu nannih hmunkip kaa kip i a ummi vialte hna thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh cang ko ṭung hna. Nannih hmunkip kaa kip ah a ummi vialte hna thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh cang hna ti. An halmi hna cu ding tein thil ti hi a si ee. Ding tein thil ti. Na nupi he nan i pehtlaihnak ah ding tein khua kan sa maw? Kan vale he kan i pehtlaihnak ah zumh awk tlak tein khua kan sa maw? Kan innpa kan chakthlang he kan i pehtlaihnak ah ding tein kan ding taktak maw? Dinnak kan ti tikah Pathian nih a fa a kan cohlannak dinnak kha a si lo. Nitinte nuncan ziaza he ai pehtlaimi Bawipa kan zumhnak thawngin a rami nuncan ziaza tiang a va hlanhmi dinnak kha a si. Zung rian kan ṭuannak ah teh ding tein thil kan ti maw? Sipuai kan tuahnak ah teh ding tein kan ti maw? Bawipa nih nannih hmun kip ka kip i ummi vialte hna Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti an chimh cang ko hna ee ti. Bawipa nih an halmi hna cu ding tein thil ti kha a si a ti. Zaangfahnak ngeih kha a si a ti. Zaangfahnak kan fian khawhnak kha ah annih cu cucu an si le ka zaang a fak tuk ti tiang khi zaangfah taktak a si lo. Zaangfah taktak cu thil tinak nih a zulh. Fapa tlau pa kha a tlaunak hmun in a rak ṭin lio ah khan lamhlat pin a pa nih a hmuh i a zaang a fak ngaingai i a hei tlik hnawh i a zuan hnawh i a kuh i a hnamh. A ningzahnak huhphenhnak ding caah puan ṭha bik rak pe u a ti. Ka den den u a ti. Kutdong hrolh hrolh u a ti. A thau bikmi cawfa kha va lau law that u law puai kan tuah la ti. Ka zaang a fak ti ka tiang lawng zaangfah hi cu a tlingmi zaangfahnak a si lo. Luka thawngṭha dal 15 ah kan hmuh. Samaria pa miṭha pa kong ah kan hmuh. Levi mipa le tlangbawi pa nih cun a bih tein an bih, a hrial tein an hrial. A bih te hei bih men khi zaangfah si lo. Hei hmuh ko i a hrial te hrial zong zaangfah si lo. An thinlung ah an zaangfah ko lai na tein khakha zaangfahnak taktak tiah Bawipa nih a chimmi si lo. Samaria miṭha pa nih cun thilo nung loin an velhmi kha a hmuh tikah a zaang a fak tuk i a hei a hei zuan hnawh. Aa kenmi lakah a ṭha bikmi, aa kenmi chungah mizaw caah a ṭhami mitsur hang le chiti kha a toih, puan chia in a tuampiak a ti. Khualtlawng pa hi puan aa ken la, puan chia ai ken la ka zum lo, khualtlawn ah puan chia kan i ken bal lo. Ai eihmi puan maw, a angki fual kha maw a thleh lai tiah ka ruah. Oi khat ah khual kan tlawng i ruah lo pin cycle accident kan tong. Ka khu fak taktak in a kok i puan chia tuamnak a um ti lo. Ka thil a ṭhami bak kha ka thleh i ka khup kha ka reh i ka tuam. Cucaah cun khualtlawnnak ah puanchia nih kan la lo ti cu a fiang ko. A aa eimi a puan maw a thleh lai, a angki dah a thleh lai i a tuam. Cucu khi a fiang kho ko rua tiah ka ruah. Aa citmi saṭil cungah khan a khin. Riahbuk tiangah a kalpi. Riahbuk ngeitu pa zohkhenh na van zohkhenh lai a dih dingmi ca tiah phaisa pia hnih a pek rih. A zat lo ahcun ka ṭin lei ah ka tlun lei ah kan chap rih lai ti. Cucu zaangfahnak a si. Kan kiang kan kap ah ka zaangfak tuk e ti pakhat hmanh na tuahnak le ka tuahnak ai tel ve lo ahcun cucu zaangfahnak a si lo. Bawipa nih a kan halmi taktak hi tukawng a thongthong a si lo. Chiti a tiva in a luangmi zong a si lo. Raithawinak zong a si hmasat lo, khangh thawinak zong a si hmasat lo. Kan fapa le zong a si hmasat lo. A kan halmi tu cu kan nun hi Bawipa nih a kan hal peng. Pathian biak kan timi cu nunnak hi a si. Nannih hmun kip ka kip ah ummi vialte hna, thil ṭha cu zeidah a si ti kha Bawipa nih an chimh ko hna ee ti. An halmi hna cu ding tein thil ti. Ningcang loin thil ti hi Bawipa na duh lo. Ningcang loin thil ti cu minung hmanh nih kan duh lo. A thiang tukmi Bawipa nih a duh chinchin lo. An halmi hna cu ding tein nun le zaangfahnak lungthin ngeih le Bawipa na Pathian hmaiah teidor tein um kha a si. Tangdor tein um kan ti hi mi hmaiah lu va ukhun theng kha a si lo. Aw ka nem tein bia va chim theng zong kha a si lo. Kan nunnak kha Bawipa nih a uk khawh i a pen khawhmi nunnak tu kha tangdor nun kan timi cu a si. Bawipa nih a uk khawhmi nun, Bawipa nih a pen khawhmi nun, Bawipa nih a hruai khawhmi nun, Bawipa nih a siamremh khawhmi nun tu kha toidor nun kan timi cu Baibal nih a kan chimh duhmi hi a si. Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu an chimh cang ko ṭung hna. An halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i teidor tein khuasak kha pei a si ko cu. Bawipa aw cu ngai hmanh u, amah min ṭih cu hlawhtlinnak a si. Bawipa ṭih cu zeidah a si? Phungthluk bia dal 8 caang 13 ah a kan chimh. Bawipa ṭih cu sualnak huat khi a si. Bawipa hi thil atu lio kan ṭih tukmi hna bantukin ṭih khi Bawipa nih Bawipa ṭih a timi si lo. Phungthluk bia dal 8 caang 13 ah a kan chimhmi cu Bawipa ṭih cu sualnak huat khi a si a ti. Bawipa ṭih cu sualnak huat khi a si a ti. Mathai dal 20 le dal 5 caang 30 le caang 1 in a tanglei kan zoh a si si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hi siangpahrang dirhmun in biaceihtu bawi in a rak rat tikah tuu le meheh ṭhennak a um lai ti kha kan hmuh. A orhlei. orhlei kam ah tuu pawl kha a chiah hna lai i nannih thluachuakmi hna Vawlei ser hramthawkka tein nan caah timhtuahmi pennak chungah hin rak ra tuah u. Ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek. Ka ti a hal i ti nan ka pek. Ka zaw i nan ka thlopbul nan ka zoh, thong ka tla i nan ka len. Puan ei awk ka ngeih lo lio ah khan puan nan ka pek. Cu tuu a simi miṭha pawl nih cun Bawipa, zeitik te ah khan dah thong na tlak i kan in zoh kan thei bal lo ee. Na zaw i kan in zoh zong kan thei bal lo ee. Rawl ei awk na ngei lo i rawl kan in pek zong kha kan thei bal lo ee. Khualtlung na si tlun in kan in onh zong kan theih bal ṭung lo ee tiah an ti lai a ti. Cu tikah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a timi cu ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta sisehlaw nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuah a si. Voikhat ah kan Khrihfabu zongah ka chim cang. Seite ai phurh in thil a cawmi hna kan va det rih hna khi cu Bawipa kan ṭih lo taktak ka ti. Rit lengmang in thil ai phurhmi hna khi zeitik hmanh ah thil va det hlah. Kan Khrihfabu ah voikhat ah phungchimnak ah ka rak chim. Rit ngai in a van i phurhmi kha tawmkhat ah thongkhat hauhmi kha tawmhnih ah thongkhat zanga ka kan det i Bawipa kan ṭih lo. Mirum milian ngan si lo kan det ngam la ka zum lo. Kan thinlung ah Bawipa kan ṭih lonak dawh kan tuahsernak a lang cu. Kan det kan det hna le kha kan detnak thawng khan kan khuasak tintuknak zong ah zeihmanh a ṭhahnem lo. A ṭhahnem lo. Zeicahtiah thluachuah ngeitu hi Bawipa hme rak si cu. Hmutu Bawipa dawh a si cu. Hmutu Bawipa. Pe khotu Bawipa, chut ṭhan khotu Bawipa, mi a cawisang khotu Bawipa, mi a ṭhum khotu Bawipa, kan nunnak ah kan ṭih lo tuk. Kan ṭih lonak hi seite i phur in thil a zuarmi cung hmanh ah a lang. A detmi hna ka hmuh tawn hna caah dawh ka chim cu. Det hna hlah usih. Thil hme te a lo na tein Bawipa kan ṭih lonak hi a lang bak tiah kei cu ka ruah ko. Hakha a rum bikmi pa nih hong kan zorh seh law aw a ṭhalomi pi man kha ṭha tuk ṭha tuk kan ti la cu. Minung pei kan ṭih deuh hna hi Bawipa tu ṭih usih. Bawipa ṭih hi hlawhtlinnak a si ti. Bawipa ṭih cu sualnak huat a si tiah a ti. I kan chimmi a ṭhami um seh cun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Mi ni panga caan a tang rih ko seh sui lawmhnak tampi ka ngei.